Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate, roha dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita. Hata ni Debata na gabe ojahan ni minggunta sadari on i ma Minggu Okuli. Hujaha ma di hita sian Psalmen 19 ayat 8 sahat ro di 15. Psalmen 19 ayat 8 ro di 15, songon on ma didok disi, tangihon hamu ma. Sun denggan do patik ni Jahowa tau sipasabam roha. Sintong do panindangion ni Jahowa, dipabisuk do na toho marroha. Tigor do patik ni Jahowa angka sipalas roha. Pita do patik ni Jahowa, dipatiur do parnidaan. Pita ni parsombaon tu Jahowa do na tongtong hasintongan, do angka uhum ni Jahowa, tigor do sudena. Umangga do angka i sian mas dohot sian sere palangki na godang situtu. Tumonggi do angka i sian situak ni loba dohot tanggule. Naposom pe dapotan sipaingot do hinorhon i, godang do upa ni na mangaradoti angka i. Tung ise ma umboto angka haliluon? Sai sesa ma dohot angka dosa angka na so huboto. Palua ma huhut naposom sian angka haginjangon ni roha, asa unang ahu dirajai. Disi pe asa lias jala bontor ahu sian pangalaosion na godang i. On pe sai lomo ni roham di angka hata ni pamanganki, dohot di pangkataion ni rohangki tu jolo ni bohim. Ale Jahowa, partanobatoanku dohot siluluhon ahu. I ma sahatna. Hamu angka dongan, laho mandalani ngoluna, adong do lima prinsip hidup di ngolu ni halak Batak. Dia ma i? Na parjolo, mardebata. Tangkas do i di ngolu ni halak Batak, ndang morot i sian mulai na jolo. Dibaen na digoari do debatana, Debata Mulajadi na bolon. Na paduahon, maradat. Manang di dia pe halak Batak, ndang boi longkang adat sian ngoluna. Prinsip ma dalihan na tolu. Jala hebatna, ndang adong na hot i torus. Ndang hea jolma hulahula torus. I do umbahen na sipata do imana hulahula, sipata boru, sipata dongan sahuta. Na patoluhon, marpanghirimon. Di ngolu ni halak Batak, aha pe taho na masa, sihirimon tu jolo do na rumingkot. I do umbahen na hamoraon, hagabeon, hasangapon. I do manguatkan, i do mambahen halak Batak torus memiliki semangat mandalani ngoluna. Na paopathon, marpatik. Adong aturan, adong nilai, adong tatanan na tangkas di ngolu ni halak Batak. Na palimahon, marpinompar. Juma ni 17, tu juma ni 18, maranak 17, marboru 18, torcok hamu i. Unang hea dihorhon. Nah, ndang apala sude naeng bahasonku non i. Alai hubuat ma jo sada di hita, i ma soal na marpatik dohot memiliki aturan. Hombar tusi naeng dohononku tu hita, ndang adong ngolu ni halak Batak na so didalani sesuai dengan nilai aturan yang ada. Laos bereng hamu nama, i do umbahen na tarbarita do halak Batak songon halak na memiliki budaya jala na maratur dalam segala keadaan. I do umbahen na tarbarita do di halak Batak na parjolo patik ni na tongka. Ia ra bibege hamu i, ndang sahat be memang on tu Cibitung be. Alai tangkas do di ngolu ni halak Batak i, patik ni na tongka. Tongka do mandalani huta, apalagi baru ni dalanan anggo so marsantabi. I do umbahen na molo laho tu sada luat, santabi, tor inda baen soni. Manaringoti na mate pe gabe, olo do sipata gabe sala, marsantabi na, na mate taringoti, ia itu na mangolu ndang marsantabi be. Alai naeng dohononku i manilai na i. Tongka do mardalan paduadua na mariboto. Boha boi dope mardalan on nuaeng. I halak Batak dipaingot do i. Dia na mariboto, tongka do mardalan paduadua nuaeng i. Godang sijagaonna. Na mangihut tongka do dohonon goar ni inang bao. Boha nuaeng, boi dope masa on? Inang bao nga inna. Nga i goar inang bao na i. Dia anggo i halak Batak boha? Hati-hati da, tongka do sidohonon goar ni inang bao. Tongka do sidohonon goar ni natuatua. I do manang molo tingki dakdanak, didok goar ni bapak niba, na jutar roha. Apalagi adong muse do na jekjek jolma, isurat goar ni bapakna i, goar ni bapak niba i di tano, dung i degedege i. Yah, kiajan ma jolma dibaen on. Tor na ro harus on i. Tongka do dohonon goar ni tulang. Anggo sonari igoari do. O tulangmu ni kue goari, o tulangmu. Ndang boi sabotulna. Tangkas do i. I ma jo sada, patik ni na tongka. Patik ni na unang. Molo tu dakdanak, unang madabu. Tor jaga do i. Unang tinggang. Santabi, unang diparguru kotoranna. Soal hiasan do i. Benar-benar dijaga dalam segala keadaan. Unang jungkat. Unang marbadai. I ma na au ndang huboto rupani, hape sian angka dakdanak on nga iajari angka na marhahamaranggi unang marbadai. Hape nuaeng nga boha? I ma. Hape sabotulna mulai dakdanak nunga diajarhon i. Baru idok ma muse, unang pangkunsandei handang na buru. Jangan bersandar kepada pagar yang sudah lapuk. Dia naeng dohononna, jangan bersandar kepada aturan-aturan yang sudah lama berlalu. Bereng aturan angka na baru. Jadi bereng hamuna ma dalam segala keadaan baik. Unang allang indahan na sian toru ni rere. Jangan makan makanan yang terselubung, yang dihasilkan dari pekerjaan penipuan, kebohongan, dan kelicikan. Asa bereng hamuna ma tabu ni halak Batak. Patik na so jadi. Na so jadi tunjangan pake hei. Tamu do lapatan ni, i do na manolong ho. Alani i laos boha pe hebatmu, unang gabe tunjangi ho na mangkehei ho. Tapi hormati terus, sehebat apapun kau sekarang. Tapi lihat ini sekarang juga berbalik. Nga lupa daratan jolma nuaeng godang. I do mangkehei, i do manogu, alai tor lupa ho, ise na manogu ho. Ndang jadi mangalangkup, ndang jadi berjinah. Ndang jadi pis mata mamereng na marniang. Bereng ma jo na marniang na lambung i. Ndang jadi pis. Dia naeng dohononna, unang lea roham mamereng na pogos. Na parpudi ma, na ingkon. Ingkon sintong di habonaron, ingkon gabe tiruan di huta, di luat manang pinompar. Hape bereng hamu tabu ni halak Batak i. Naeng dohononku songon halak Batak pe di prinsip-prinsip ni habatahon nga i dijagahon ngolu ni halak Batak, ingkon gabe ngolu na baraturan, ngolu na hombar tu patik, ngolu na benar-benar sesuai dengan tatanan yang ada. Ro ma muse ugamo, ro ma muse patik, ro ma muse hata ni Debata. Ndang ingkon lam teratur nian ngolu ni halak Batak i na Kristen muse. I do umbahen na ro parpsalmen on, firman Tuhan itu dia sebut dengan Torah, Taurat, petunjuk yang menunjukkan jalan bagi kita. Taurat itu, firman Tuhan itu adalah petunjuk jalan yang akan mengawasi kita, yang akan menjadi rel bagi kita dalam rangka menjalani kehidupan ini. Alana dohononku do, jotjot do hita di persimpangan. Asa boi pilliton dalan dia sipilliton. Asa boi ma bersikap dalam segala keadaan. Sian i tabereng ma buti. Nga dipajojor sian ngolu habatahonta i, ro sian haporseaonta i, hata ni Debata dohot Taurat, I ma nian na gabe rel ni ngolu ni halak na porsea di bagasan ngoluna siganup ari. Ndang boi manyimbang sian i. I do umbahen na ingkon tarhormat do halak porsea, halak Batak naung Kristen, ala ni nilai-nilai haporseaon, ala ni parsaoranna dohot Debata, ala ni hata ni Debata naung tinangihonna i. Apalagi ma parpsalmen on, pintor dipatuduhon ibana do. Firman Tuhan itu adalah sempurna. Pintor ni ibana do. Ndang adong be di ibana rel na asing. Ndang adong be di ibana hagogoon na asing so holan patik ni Debata i yang benar-benar dia hidupi, yang benar-benar dia sadari. Itulah yang merubah, mendesain hidupnya dalam segala keadaan. Alani i husungkun ma hita nuaeng. Sadia dao ma habatahon nangkiningan i dohot haporseaon, panandaonmu tu Debata, paimbaru ngolum dohot langkam. Unang halak bereng. Sibereng dirina be ma. Boha do? Mangolu do hata ni Debata i? Ba adong ma jo kurama ni Tangerang on. Tung na balga do. Seharusna habalgaon ni Debata nga ingkon dipaimbaruhon. Ndang adong be na asing. Itu harus merubah sikap dan karakter dalam segala keadaan. Aha pe taho na masa di bagasan ngolungkon, hata ni Debata, patik ni Debata, ingkon i do menginspirasi, ingkon i do menguatkan, ingkon i do memotivasi, ingkon i do mangarahon ahu mardalan tu jolo. Sehingga tidak ada satu hal apapun di dunia ini yang boleh mencederai, yang boleh membuat saya menjadi orang yang hidup tidak sesuai dengan kebenaran firman Tuhan. Digoari si pemazmur on ma, dia ma huroha hasisingkop ni patik ni Debata i. Na parjolo, firman Tuhan itu menyegarkan jiwa. Pintor ni ibana ma. Halak na mangolu di bagasan hata ni Debata, dia akan disegarkan dalam segala keadaan. Saya harus katakan, hidup ini butuh refresh, butuh pemulihan, butuh penyegaran dalam segala keadaan. Kita butuh bergairah kembali. Nga pe godang sitaonon na tataon on. Bereng hamuna ma nuaeng, iba na godang jolma na mura-mura pusing. Ai na boha on, tong ulungku bah. Ai na boha do, ahu pe ndang huboto nuaeng. Ninna ibana. Nantoari pusing, sonari pusing muse. Boha do? Sahit ni ise ma i? Sahit ni ibu-ibu, asal ma hamu mandok. Iripu hamu do molo nga didok hamu, atau ulungku inna, tor sae ma tong sude. Apalagi hita angka mama on ate. Molo nga didok tong ulungku inna inanta, pinahohom ma bah. Nilompit nama tangan on. Sadihari ma parmubana nuaeng, na ro ma i bagasan, ndang adong be na asing be. Molo nga pala didok sahat tu titik i. Na mura muse hak depresi. Ahu do ma, alani na mura depresi on do ra mambaen jolma mura hansit rohana. Ndang be bah. Mulai sadari on ndang ipunguan ina be ahu. Tu dia nama, tu punguan ama nama ahu, inna ibana. Na mura tersinggung. Bereng hamu jo. Ahu sebenarna sai hudok. Halak na mura-mura tersinggung siginjang roha do i. Tor nang wago roha. Ah, sai na ibaen do Tuhan nami. Na mura mandele. Ndang i, tung so hugarar do i hurangku, sai boto. Ba unang garar, na irimpu do roha. Asa bereng hamu, tekanan ni ngolu i do mambaen i. Na naeng dohononku, di situasi na songon i ma, hidup kita ini butuh di-refresh. Nga godang angka sitaonon on. Boha? Molo ro angka sitaonon i laho mardalani, malum do? I ma, habis hepengmu ingkon laho tu mall. Eta ma jo bah, songon na marngali-ngali do i sedu, inna malum ti. Laho tu punguan, malum do isi. Laho manang na tu dia, manang na martabuni ho i kamarmu, malum do? Ndang adong na mambaen malum manang aha. Alani i do parpsalmen on, satu-satunya cara menyegarkan jiwanya, tidak ada apa yang bisa ditawarkan oleh dunia ini. Hudok ma parsatongkinan do i. Laos laho tu Ancolan, laho tu Puncak an dohot dia, mulak ho tu jabu, tonggo isi sude persoalanmi. Tidak ada jawaban yang lain. Alai do parpsalmen on ma, ia menyegarkan, firman Tuhan itulah yang menyegarkan jiwanya. Bahkan dalam Mazmur 23 ayat 3 dia katakan seperti ini, "Ia menyegarkan jiwaku, Ia menuntun aku di jalan yang benar oleh karena nama-Nya." Ndang adong na boi marefresh ho, ndang adong na boi menyegarkan jiwam, anggo so patik dohot hata ni Debata. Husungkun do nangkin amanta si Manullang. Piga ma korama di Tangerang ningku. Adong do tu olu bah. Au sai dohononku do, tuani do tu korama hamu ro. Ai manang na bohan di tingki na marpunguan ama on, boha do, tamba segar do. Apalagi marende iba rupani, pas isi muse nokna i. Lam marpuratan. I do umbahen na punguan i na on do mambahen ho lam margogo mangadopi sitaonon i. I do umbahen na marasing do halak ro tu punguan i na dohot ro tu arisan. Jala asa marasing do pangalaho ni jolma na tangkas marsaor dohot Debata, dohot marsaor dohot portibi on. Ai anggo soal sitaonon do, ndang umborat sitaononmuna sian si Daud on. Diboto hamu do di tingki disurathon ibana Mazmur 23 i, parungkilon ni ibana na umbalga i ma anakkonna si Absalom. Memberontak anakkonna i tu ibana. Tarbayangkon hamu do nuaeng anak na hinaholongan ni rohami memberontak? Sabotulna boi do alonna i dohot hata on. Alai mulak ma ibana tu hamaonna, boha ma baenonna mangadopi? Boha ma baenonna marbenturan tu gellengna? Gabe laho ma ibana menyegarkan jiwana, disadarkan ibana, holan Debata do hape. Nga be angka amang dohot inang. Nga be, tu hata ni Debata ma ho mulak. Unang mar-TikTok ho, satongkin do. Alai pasahat ma tu Debata. Ai au ndang huboto, ba memang di sada sisi TikTok on dohot Facebook aha do sian i? Daong Facebook nuaeng on i naung gabe Facebook Pro i do. Bah, nga lam ringgas sude nuaeng jolma bah. Au hudok i punguan i na nantoari. Mauliate ma di ama-ama naung lam burju manarihon inantana. Inanta i marjoget, amanta i mamotohon songon on. Siala i-upload. Alai hudok ma boha. Selesai do daong tong. Alani boha do hita mulak tu hata ni Debata, hanya firman Tuhan itu yang menyegarkan kita dalam segala keadaan. Ndang adong na asing. I do umbahen na manang boha sae kecewa-kecewam, buka ma hata ni Debata. Molo muruk ho tu amanta annon, pintor buat ma sae. Surathon ma. On ma. Unang hata na asing baen. Amanta pe asa segar. Jala Paulus pe disaksihon ibana do i. I do umbahen na didok ibana di 2 Korintus 4 ayat 16. Sebab itu kami tidak tawar hati. Tetapi meskipun manusia lahiriah kami semakin merosot, namun manusia batiniah kami dibaharui dari hari ke hari. Untuk kata dibaharui, dipake ibana ma hata kainos, yang artinya diperbaharui dengan keadaan yang baru dan berbeda setiap hari. Aha pe taho na masa ndang diloas ibana, ibana gabe tawar hati, ibana gabe mundur, tapi dengan firman Allah, dia mau membiarkan hidupnya dibaharui setiap saat dalam segala keadaan. Alani, jangan biarkan apapun, abe, parsoalan manang aha pe taho unang paloas i mambahen ho tertekan. Ndang adong ngolu ni halak na porsea na boi tertekan ala ni portibi on. Tapi firman Tuhan adalah firman yang akan menyegarkanmu setiap saat. Amen. Boha, nga tabo baen na mulak? Segar do. Pe anggo segar be ho ibaen, ndang na huboto memang bahen ho segar. Mazmur 42 ayat 11. Mengapa engkau tertekan, hai jiwaku? Bereng hamu, dok tu dirim. Mengapa engkau tertekan, hai jiwaku? Abe, didok ibana muse, dan mengapa engkau gelisah di dalam diriku? Berharaplah kepada Allah. Sebab aku bersyukur lagi kepada-Nya, penolongku dan Allahku. Paingot ma i, mangatur unang gelisah, mangatur unang tawar hati, berharap kepada Tuhan. Aha dope huroha? Boha, adong ngolumon na so sadarion ni Debata? Sude do disarihon. Ala ni gogom on. Dok, molo boi ahu disarihon Debata sahat tu sadari on, sogot pe sarihonon ni Debata do ahu. Berharap kepada Tuhan. Hanya Tuhan yang bisa memberikan kepastian itu. Na paduahon, firman dan hukum Tuhan itu memberikan hikmat kepada orang yang tidak berpengalaman. Sahali nai do hudok da. Firman Tuhan dan hukum Tuhan itu memberikan hikmat kepada orang-orang yang tidak berpengalaman. Las do roha ni natoras molo sehat anakna secara fisik. Toho do? I do tumimbo disarihon ho. Susuna, nutrisina seimbang, sehat ma ibana disi. Alai persoalanna sungkun bo disi. Anak boleh sehat secara fisik, alai dohononku do, dia juga harus berkembang secara mental dan spiritual. Sehat dakdanak secara fisikna, haporseaonna pe da ingkon sehat ma nian, asa boi ibana semakin bertanggung jawab, mencintai dirinya dengan baik. Bertanggung jawab tu dirina, mampu berpikir positif di angka na masa di bagasan ngoluna, jala mampu menjalani hidup ini dengan penuh tanggung jawab. Biar hamu ma angka na sehat do i. Anakkon ni ise ma na di jolo on? Hei. Bapak ada di sini? Nah, lihat ma, bereng ma anakmu on. Las do rohami so hundul? Minimal ndang diboto ibana bahasa Batak. Minimal nga ende ibana, ima na buti nangkiningan. Tepuk tangan jo hita tu nasida. Apalagi huida na baru marsiajar dope ro halak on. Alai adong pola na hurang nangkiningan? Ima. Nga dipasomal. Fisikna nga diparrohahon, uang sikolana dibayar, pulsana pe dibayar, ibaen na boi handphonena diberengi torus. Baru. Boasa mengkel hamu? Haporseaonna pe nga diparrohahon na i. Sai bereng hamu nama, nga dipasomal. Jadi boha do bahenon pasomalhon i? Marsiajar ma hita tu 1 Timoteus da. 2 Timoteus 1 ayat 5. Ai do disi. Sebab aku teringat akan imanmu yang tulus ikhlas, yaitu iman yang pertama-tama hidup di dalam nenekmu Lois dan di dalam ibumu Eunike, dan yang aku yakin hidup juga di dalam dirimu. Bereng hamu nama, haporseaon ni ompungna, haporseaon ni omakna, ima na tubu tuson. Adong do anak ni sintua dison? Ba tua di ma, molo pala anak ni rua so sude boha ma na laho bagasan sude. Alani do rumah harus menjadi rumah di mana kurikulum yang pertama di situ adalah kebenaran firman Tuhan. Ndang adong na asing. Ibaen na sai hudok di jamitangku. Kurikulum yang harus dibangun. Nah, rumah itu adalah sekolah pertama, mimbar pertama dalam rangka pendewasaan, pemberitaan, pengajaran seorang anak. Alani kurikulum ma pareso di jabu. Na parjolo ibaen hudok nangkining, kurikulum taringot tu haporseaon. Ingkon sian jabu do ditanda jolma, ditanda dakdanak ise Debatana di haporseaonna. Tidak ada yang lain. I do umbahen na molo ndang diboto anakkonmu martangiang, unang salaho guru sikola minggu. Ai so diantusan be guru sikola minggu na ingkon. Ai boasa, so diboto anakku martangiang, ho do na so mangajari. Ajari di jabu. Metmet ahu on, baen ias rohangkon, sasada Ho Jesus, donganku tongtong. Ende penginjilan ni halak Batak do i. Boasa diajari tu dakdanak, asa didok dakdanak i di jabuna, sadar ma jabu i, gabe jabu inganan panandaon ni Debata. Abe na, ima, unang pola susuna arsakkon. Alai arsakkon, molo ndang ditanda ibana Debata. Mulai sadihari ma i, mulai sian bortian. Ibaen na, adong dison pengantin baru? Manang santabi, adong dison na denggan pamatangna? Tiop pamatangmi, tiop. Dok. Biarlah kamu bertumbuh nahak sesuai dengan kebenaran firman Tuhan. Hutangiangkon do ho torus, inang. Tiop-tiop torus. Ganup ditiop ho ingot Debata. Ai manginona do i. Unang tiop alai pangalaho ni bapakna ingot ho. Ai kan na i do jotjot. Sai unang ma songon bapakmi ho, na sai nimmu do. Ba turun ma pangalaho i. Sai naeng dohononku unang hansit ni roha i, molo denggan pamatang, Tuhan i paingot-ingot. Tuhan memberkatimu na. Baru tabo di rohamu? Tabo hian. Ho pe sonang roham. I ma kurikulum na paduahon budaya. I ma na hubereng hamu nama, boasa barani au mamulai jamitangkon sian halak Batak. Orang Batak juga adalah orang yang diberkati Tuhan. Sehingga jangan malu dengan orang Batak. Gimana remaja ini? Boru apa kau, Inang? Boru anu di ujungan. Boru Sitong, dari mana kamu? Oh, Ritonga. Boru Ritonga dari mana? Dari Cibitung. I ma. Ingkon tangkas do i. Baen ni on nangkin dison amak, aha, Silitonga on. Anggo sang senior ro i hami on. Ba au ba, pintor hupaingot do ibana. Anakmu do ra molo so ianggi bah. Ai boru Siboya do mangku, sahuta dope hita, pintor ningku do. Na tabo halak Batak songon i. I do umbahen na iri suku na asing. Iba do hamu puang bah. I do pe pajumpang nga kompak. Ba i do tong. Ise ma dison marga Sianturi? Au dison marga Sianturi? Tulangmu do au. So main-main ho. Ba i ma. Ate boi dohononmu ndang tulangmu au? Ndang boi. Sandok utang na balga do ibana tu au molo so burju ibana tu. I ma hebat ni halak, i ma bedana, hebatna. Nga Kristen muse. Bereng hamu, Yesus itu adalah Yesus yang berbudaya. Mujizat yang pertama, air menjadi anggur. Itu dilakukan di pesta kawin. Karena anggur itu adalah suguhan yang harus paling utama dalam sebuah pesta di tengah-tengah orang itu. Sarupa do i saksang i halak Batak. Ndang boi mago saksang. Apalagi na margoar. Tapi lihat, itu dilakukan oleh Yesus. Alani, ndang boi mago non i sian kurikulum ni ganup rumah tangga. Alani do, boha do hita torus membaharui diri dalam segala keadaan, asa hombar. Imanmulah yang kau wariskan kepada anakmu. Jangan wariskan dunia ini. Tole ma. Unang pikiri. Ingkon bangunonku ma pitu jabu, pitu dakdanak on ninna, sole ma da. Tumagon baju ini. Alai molo pala ndang adong be diwarishon ho haporseaonmu anakmu tu Debata. Asa berpengalaman ibana hombar tu hata ni Debata mandalani ngolu on. Ndang huboto be manang aha. I do umbahen na tu si Timoteus pe tor didok do songon on. Jangan seorang pun menganggap engkau rendah karena engkau muda. Jadilah teladan bagi orang-orang percaya. Ingat, ini orang muda. Sekalipun muda, jangan ada orang yang menganggap kau rendah karena muda. Ai di halak Batak, ndang sitangihon hata ni naposo. Na jolo. Boasa di sonari, nga boi be? Nga lam boi be. I do umbahen na, on do ra mambaen, umur nga 50, ala so mangoli dope, ndang sipadohoton i mangkatai adat. I pudi dope. Alani angka na so mangoli, ingot jambarmu. Ndang adong be, mangoli ho hatop. Unang bereng hamu donganmuna, dari hamu ma pikiri hamu. I ma solu, na paduahon, i do i ma. Jadilah teladan bagi orang-orang percaya dalam perkataanmu, dalam tingkah lakumu, dalam kasihmu, dalam kesetiaanmu, dalam kesucianmu. Apa? Pendidikan karakter yang luar biasa hanya berdasarkan firman Tuhan. Ndang adong na asing. Laos boha pe dipake jolma parbinotoan di portibi on laho merubah karakterna, anggo so mulak ibana, anggo so mulak ibana tu hata ni Debata, ndang na boi do didapotna. Anakmu mau berkarakter baik, anakmu mau bertingkah laku yang baik, anakmu mau hidup dalam cinta kasih, mulak kepada kurikulum firman Tuhan. Ndang adong na asing. Alani do, boha do bahenonta paulakhon bagasta gabe bagas panuanan ni hata ni Debata dalam segala keadaan. Jabun do i. I do umbahen na ro kitab Ulangan i, dengarkanlah hai orang Israel, Tuhan itu Esa. Kasihilah sesamamu dengan hatimu dan seterusnya. Haruslah engkau mengajarkan itu berulang-ulang. Abe? Sian dia, sian jabu, di tingki hundul-hundul. Manang di tingki sadihari pe taho. Coba ini remaja. Di rumah banyak bernyanyi, banyak main organ, banyak bercerita tentang kehidupan ini, atau banyak bercerita tentang Tuhan? Manang na manonton film Korea do. Asa tabereng fungsi rumah. Ingkon tapaulak do i. Au sai hudok do i jamitangku on, na jolo adong do di halak, di HKBP goarna buku Mual Hangoluan. Itu adalah buku yang sangat sederhana tapi tajam pembahasannya. Hira ganup do rumah tangga di hita na baru on mambuka i ganup malam, atik pe i marulak sian taon tu taon, tapi itu segar terus. Boha, adong dope nuaeng na boi songon i? Seharusna ingkon on do. Na ingkon torus marurat i bagasan ngolunta laho mangkatai hata ni Debata. I do umbahen na ro hata ni Debata, permulaan hikmat adalah takut akan Tuhan. Molo naeng malo do mabiar ho tu Debata. Molo naeng tamba angka pengalamanmu, mulak ho tu hata ni Debata, ndang adong na asing. I do umbahen na bereng hamu nama nuaeng, tabona. Malo ma ibana secara parbinotoan. Burju ma muse. Ganteng muse. Nda suda. Malo, pistar, jala marhaporseaon. Ganteng. Bah. Olo do helam na songon i? Olo, unang helam mangihuthon, alai anak ndang diajari hosa songon i. Ingkon tamulai do. I do umbahen na di au turpuk on, kalau firman Tuhan itu adalah firman yang membuat pengalaman baru kepada orang yang tidak memiliki pengalaman. Maka seluruh orang percaya harus berani kembali kepada firman Tuhan. Firman Tuhan itulah yang akan menambah pengalaman kita dalam segala keadaan. Santabi, di angka na tua-tua pe, nga ingkon torus sipature on. Santabi, molo hudokkon daong, unang jo hansit rohamuna. Olo do santabi songon au on, uban nga tamba, pangalaho berubah do. Olo ndang berubah. Ibaen na ro poda ni halak Batak paingothon. Na oto, na boi, na boi ajaran. Ai nga godang jolma so, nga oto so pintar. Nga oto pagodangku mangkatai. Ndang sadar rupani. Alani boha do hita torus berdasarkan firman Allah, terus membenahi kehidupan kita ini. Na patoluhon ma, firman Tuhan itu menyukakan hati dan membuat mata bercahaya. Bereng hamu suda ma i. Firman Tuhan itu menyukakan hati dan membuat mata bercahaya. Adong do da sebuah penelitian mandok songon on. Jakarta itu adalah 10 kota terbesar di dunia di mana tingkat stresnya sangat tinggi. Boasa? Na parjolo, macetna i. Holan ro halak on sian Tangerang, pasti pertanyaan pertama, macet do? Nga stres do iba ni. So laho dope iba sian jabu, i jabu dope nga stres duluan. Ai holan disungkun macet do, nga gelisah i son. I ma na parjolo. Na paduahon polusi udara. Bereng hamuna nuaeng. Nga mohop, polusi ada di mana-mana. Ai mangalului inganan maringkat pe iba olahraga nga maol nuaeng. I do umbahen na bereng hamuna sahit parpudi on ISPA i. Nga godang nuaeng. Ai virus do i sian polusi udara. Isega i aru-aru i. Na patoluhon, aha muse? Holan ro udan songon on. Ai banjir do isi bo. Asa bereng hamuna ma. Nga stres holan dibaen on. Asing dope angka persoalan pribadi. Anggo jolma on tiap ari ro sian Cibitung tu Jakarta laho karejo, pergi pagi pulang malam, penghasilan torus pas-pasan. Sian Tangerang pe songon i. Sian dia pe songon i. Nga marungkil secara ekonomi, marungkil dope i muse dakdanak. Berarti dunia luar bikin stres, di rumah pun banyak pergumulan dan persoalan. Ndang dos muse roha ni amanta i dohot inanta i. Bayangkon hamu nama, aha pe na undangol be nuaeng i bagasan ngolu on. Alani do ro ma na malo mandok songon on. Boha do bahenon mangadopi stres na songon on? Didok ibana ma, terima kenyataan. Di jamitangku maos hudok, unang roba na so boi robaon. Terima kenyataan, kawan. Unang bayangkon na asing. On do gareja ni Cibitung Marsada. Unang bayangkon gareja ni Tangerang. Ndang tarroba hita manang aha. Banjir on ndang tarroba on. Terima aha na masa i. Na naeng dohononku sederhanahon, adong do na so boi robaonmu, jalo ma na so boi robaonmi. Ndang na mandokkon kita pasrah. Tapi dengan menerima itu apa adanya, boi hita sehat. Ate amang. Na i jabu i nama inanta? Boha? Boi gantionmu tu na asing? Bah, i nama hona RPP-hon i hona ro. Terima ma, i nama i ho. Boha angka amang, inang? Bayangkon amanta. I nama i ho. Terima kenyataan. So huboto amanta na i jabu on da bah. Ndang songon amanta ni halak i. Ai boha. Ai ndang naung tamba sahitmu ibaen i. Sijalo na ibana be ma. I do na ro nangkin korina i na mandok, molo adong na hurang lobi, sai unang paingot-ingot, na positif-positif i ma. I do. Jaloonna ma baen tabona ma ngolu on, baen hamu ma so. Molo pala anjuk ni roham hupaingot-ingot, pajumpang dohot ho pe ndang boi ho mengkel. I do bah. I do bah na didok pandita Manullang on. Tung aha paralealeon nami. Sugari masisungkunan hami na dua. Baru adong hansit ni roham baen pandita. Pasti ninna be. Ala pajumpang. Ate ndang i amang? Bah, adong do hansit ni roham i punguan amang. Molo ndang adong berarti ndang hea ho ro. Adong. Alai hujalo ma. Ndang loasonku i, paingot-ingotonku angka na roa i. Terimalah, inilah dunia yang terjadi. Lam malo ma ho menyikapi. Na paduahon on ma na rumingkot. Ijalo ho na masa i, dapothon ma Tuhanmi. Unang alani parsoalan, unang alani na stres ho, unang alani angka godang ni tekanan i gabe so marminggu ho. Piga hali ma ho ndang marminggu, ala marbadai dohot i jabu? Na, ndang marminggu be au sadari on. Boasa? Ai sibolis do i jabu on sudena. Tamba sibolis sadari on ala so marminggu ho. Tumangko dapothon. Aha pe taho na masa marminggu ma so. Molo mulak ho annon marminggu, berubah ma antong. Ate ndang i na? Amanta ni ise ma na so marminggu nuaeng? Mulak ho annon tu jabu, patuduhon ma naung pajumpang ho dohot Tuhan i. Amen. Unang be cerewet i. I ma ama-ama ni jabu, hona bodo, hona bodo. I do umbahen na dialusi. I ma anggo ina-ina na jabu on laos marminggu pe sarupa do pangalaho ni on torus. Inna ma na bangku. Alani perubahan sikap i do. Boha do hita mangadopi on? Au iba na tertarik au mandok, mambege sada bahasa pasaran do. Alai dampakna luar biasa. Somal do tabege on. Aha ma i? Jangan lupa berbahagia. Nang i do? Somal do i. Alai dampakna tabo do. Baen. Aha ma gunana huroha papungu-punguonmu hansit ni roham? Aha ma gunana huroha papungu-punguonmu hansit ni kekecewaanmu? Aha ma gunana huroha papungu-punguonmu kebencianmu? Boha? Lam marsak do ho iba ni? Sarupa do i, leot ma ibana musi. Ndang adong do, Bang. Asa liot ma bayan do, Bang. Malala ate-atengku mamereng i. Husungkun, ho do na marsahit manang na ibana? Ise do? Ho. Ho do manambai sahitmu. Boasa ibana lewat, marsak ho? Aha hubunganna? Ba lewat, lewat isi. Hukelola diringkon, ambolongkon kebencian. Ambolongkon hansit ni roha. Alai simpan las ni roha i. Saya akan terus berbahagia dengan siapa pun. Laos sude hamu umbaen fitnah au, fitnahanmu tidak akan membuat saya mundur. Tapi sukacita saya adalah sukacita yang akan berjalan secara terus-menerus. Amin. Amin ma, mula ma on do sian on. I do umbahen na jolma na mengkel inna, na berbahagia, angka organ tubuh na asing pe boi do sehat dibaen. Jala masuk akal do i. Bereng ma molo hona murhing jolma. Tamba do sahitna. Minimal tamba roa ibana. I do. Alai molo nga berbahagia ibana, disegarkan hata ni Debata, i tor berbinar-binar do i. Ma. Bereng hamu ma, amang, angka inanta ni Porcibitung on. Godang do angka na loja on. Alai bereng hamu bohina i, segar do. Na segar i ingot-ingot hamu. Tidak dipengaruhi oleh suasana apa pun. Sehat ma na mandalani ngolu on. Sai bereng hamu nama, i ma tabona molo mangolu halak di bagasan hata ni Debata. Hujaha ma jo tu hita muse Mazmur 1 ayat 2 sampe 3. Tetapi yang kesukaannya ialah Taurat Tuhan, dan yang merenungkan Taurat itu siang dan malam. Abe? Yang kesukaannya adalah Taurat Tuhan, yang merenungkannya siang dan malam. Ia seperti pohon yang ditanam di tepi aliran air. Abe? Molo pohon di tepi aliran air, segar do i torus. Halak na mangolu di bagasan hata ni Debata, segar do torus. Renungkan siang dan malam. I ma ate, partangiangan on ma jo dok bah. Segar do ala ni jamita on. Ibereng hamu do nangkiningan tingting i. Holan 2 juta do hepeng ni halak on. Tambai ma peleanmi do na odok da bah. Oh, asli do. Ai molo nga segar on, mangalean aha pe taho tabo do. Bah, au sai umur do di jamitangku. Adong siharaphonon sian na cemberut. Sian na segar do adong siharaphonon. Iba na molo nga mengkel songon on, suda. Au bah, pagi nai molo tor mengkel inanta. Makan apa pagi ini, molo inna ama. Suda ma inna rohangku do bah. Ate lagi amang, bodo pengalamanmu. I ma tor suda. I do na hudok tawaran pertama i menentukan do satu hari. Unang setoran jo hata i. Aha do tawaran kebaikan sadari on? Amin. Ope, mulak sian on annon, ise jut rohami so tor jalang ibana. Mulak ma hita bah, tarefresh ma tu hata ni Debata. Amin. I ma, so tung adong ma na so masipangkulingan da. Na parpudi ma sian turpuk on. Orang yang hidup dalam firman Tuhan akan mendapatkan upah yang besar. Sangari hamu na pasulak ma i. Dia ma upa na balga i? Menjadikan hidup kita takut akan Tuhan. Hata ni Debata do mangojar ahu tusi. Ahu sai hubaen do analogi songon on hombar tu hukum Taurat. Orang yang takut akan Tuhan itu, pertama, dia akan terus hidup berdasarkan kebenaran firman Tuhan. Ndang boi manambil dalanna sian i. Na paduahon, dia akan terus beribadah kepada Tuhan. Molo nunga on, on do mewarnai ngolu ni jolma dalam kehidupan sosial. Marasing do halak na marsaor dohot Debata mangadopi sitaononna, dohot mangadopi portibi on, dohot halak na so marsaor dohot Debata. Ndang kualitas ni ngolu i. Patuduhon ma. Asa manang na boha pe parsaoranmu dohot Debata i, itu sudah meningkatkan kualitas keimananmu. Imunitasmu bertambah, jala motivasi, semangat dari hidupmu juga kepada orang lain akan semakin menguat. I ma na parjolo. Na paduahon, hidup kita akan lebih indah. Hubuat i sian hata i, lebih indah dari emas tua. Emas murni ndang i do? Ingot, emas murni do hita da. Firman on do mandok. 24 karat do tahe emas murni. Manang na adong dope na asi disi. Ingat, karena hukum Taurat Tuhan, karena firman Tuhan, ibarat emas, kamu adalah emas 24 karat. Emas murni, emas tua. Dan kamu akan menikmati madu, bukan hanya asal madu, tapi dari tetesan, langsung dari madu asli. Sebenarnya kamu hebatna. Jadi molo halak mangolu di bagasan hata ni Debata, kualitas ni ngoluna terjamin. Dia bersumber dari yang asli dan kualitasnya juga asli. I do umbahen na informasi Perjanjian Lama. Ditompa do hita tumiru rupana, tudos tu pangalahona. Lalu Paulus dalam kitab Efesus, dipaingot ibana ma muse, karena kita ini adalah buatan Allah, diciptakan dalam Kristus untuk melakukan pekerjaan baik. I ma. Sian sumber na denggan, haluar ma hasil na denggan. Sumbermu adalah kebenaran firman Allah, maka dari situ juga akan keluar sumber-sumber kehidupan yang terbaik. Na parpudi, kualitasna dia, hidupmu akan semakin berwibawa. Hupangke istilah berwibawa on, ala songon on, sian hatana, sian Mazmur 19, 13 na i. Lindungilah hamba-Mu ini juga terhadap orang yang kurang ajar. Janganlah mereka menguasai aku, maka aku menjadi tak bercela dan bebas dari pelanggaran besar. Molo tabuat jo sederhana on, hupangke jo istilah na nangkiningan i, ternyata jolma na hurang ajar ndang tarpasisi sian ngolu on. Alai hurang ajar pe godang jolma, ndang dohot ahu hurang ajar. Wibawaku jelas. Boi do tinggal ahu di lingkungan ni parjahat, ndang gabe parjahat ahu. Hadirionku jelas. Iba na molo pandok ni halak Batak, eme na masa igaga ursa, aha na masa i ma niula, ndang marlaku i. Orang percaya harus berbeda dari siapa pun. Berbeda karena kualitas kehidupannya dalam segala keadaan. Baru na parpudi, ucapan mulutnya. Mudah-mudahan ayat parpudi na i. Mudah-mudahan Engkau berkenan akan ucapan mulutku dan renungan hatiku, ya Tuhan, gunung batuku dan penebusku. Halak na mangolu di bagasan hata ni Debata, ingot ma, santabi, pamangan on pe pamangan na hona jadi. Ketika difitnah, jangan menjadi orang yang memfitnah. Ketika dimaki, jangan menjadi orang yang ikut memaki. Alai ingkon hata pasupasu ma na haluar sian dirinta, ala ni patik dohot hata ni Debata na di bagasan ngolunta i. I ma jamitangkon, dipasupasu Debata ma hita. Haloas ma patik dohot hata ni Debata i singkop hangoluhon di bagasan ngolu. Ndang adong na boi mambuat arsakmu. Ndang adong na boi marroba sikapmu. Soholan mangolu di bagasan hata ni Debata i. Tuhan memberkati, martangiang ma hita. Jahowa di bagasan Jesus, mauliate Tuhan. Ala Ho do Debata na mangolu di hami, na mangalehon patikmu di ngolunami, mangarahuti ngolunami. Alani manang aha pe taho na huadopi hami, firman Tuhanlah yang merefresh hidup kami. Firman Tuhanlah yang memulihkan, menyegarkan jiwa kami. Firman Tuhanlah yang menambah pengalaman kepada kehidupan kami ketika kami kurang pengalaman. Alani naeng suan ma i di bagasan ngolunami. Sehingga ketika kami merindukan kualitas kehidupan yang terbaik buat masa depan gereja-Mu, buat masa depan anak-anak-Mu, mulaannami ma i sian dirinami, sian bagasnami. Bagas na ingkon inganan panuanan ni hataM. Jala halak na mangolu di bagasan hataM, dia akan memiliki kualitas hidup. Dia akan berharga. Bahkan dia juga akan terjaga Dari para orang-orang jahat, dari orang-orang yang kurang ajar, bahkan ucapan mulutnya juga akan terjaga. Holan pasu-pasu do na haluar sian hami. Hidup kami adalah hidup yang bersumber dari sukacita, yaitu Kristus. Maka buah dari situ juga harus menjadi sukacita. Raphon Ho ma hami, Tuhan, di ngolunami. Raphon Ho ma hami angka ruas di huriam. Songon i ma nang huriam HKBP Cibitung Marsada on. Paloas ma nasida mardalan di sangkap dohot lomo ni roham. Hatam ma na gabe ojahan ni angka sude panghobasion. Marolopolop marlas ni roha ma sude ruasmu. Raphon Ho ma nang panditanami, Pandita Baringin Simarmata, naung mangula na saleleng on di huria on, manuathon hatam, mambahen las roha ni ruas di huria marhite hatam. Mauliate di panghobasion nasida, ingkon borhat ma nasida mandapothon huria na imbaru di Berastagi. Pasupasu nang inanami rap dohot dakdanak. Songon i ma nang panditanami, Pandita Butarbutar rap dohot inanami dohot dakdanak manorushon panghobasion di huria on. Lam marsahala ma, Tuhan. Lam las roha ni ruas di huriam on, ala hatam na jinamitahon. Antong ulaonnami sadari on pe gabe parsombaonnami ma di Ho, di bagasan Kristus Jesus. Amen.